Men on bir yaşındam. Men bu smenada birinci kere. Men mında begendim, nasıl mında deñizge baramız, türlü ekskursiyalarğa baramız. Men men eski Kezlevni kördim, nasıl mında er şey edi, Noman Çelebicihan aqqında köpce bildim. Men Ceval kompleksini pek begenem, çünki mında milliy ruhu bar, balalar özüni sanki evde duyalar ve mında pek dülber. Ekskursiyağa baramız, mında til dersi ola ve biz mında jurnalistika ögrenemiz. Açıq ögrendim ana tilini. Men bildim, kerek er vaqıt birlikte çalışmağa ve kerek er kesni ürmet etmege.